Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Хурхӕтӕны мӕйы дыккаг ӕмбис Уӕрӕсейы хуссары райдыдтой фӕзыгӕндтӕ фснайын. Цӕгат Кавказы регионтӕй фыццӕгтӕ быдыртӕм рацыдысты Дагестаны ӕмӕ Цӕцӕны республикӕты, стӕй Стъараполы крайы комбайнертӕ. Хуры фыццаг тынтимӕ дысвӕлдӕхтӕй фӕллой кӕнынц Мӕздӕджы районы зӕхкусджытӕ дӕр. Ныронг бирӕ хӕдзарӕдтӕ систой сӕ мӕнӕуы тыллӕг ӕмӕ бавнӕлдтой ӕндӕр культуртӕм. Ӕфсирджын тыллӕг най кӕнынц республикӕйы иннӕ районты дӕр. Куыд цӕттӕ сты хӕдзарӕдтӕ ацы ахсджиаг куыстмӕ ӕмӕ цавӕр бӕркадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уый тыххӕй мах аныхас кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Дӕ бон хорз, Игорь. Бон хорз, Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕппӕты фыццаг нӕ республикӕйы фӕзыгӕндтӕ ӕфснайын райдыдтой Мӕздӕджы районы, ныртӕккӕ сӕм бавнӕлдтой иннӕ районтӕ дӕр, ӕмӕ ма зӕгъ, хӕдзарӕдтӕ цӕттӕ сты ӕппӕт куыстытӕ афойнадыл фӕуынмӕ. Ӕртӕккӕ фӕзыгӕдтӕ кӕрдынц Мӕздӕджы районы, Кировы районы, Рахизфарс районы, гыццыл фӕстӕдӕр райдайдзыстӕм Ӕрыдоны районы ӕмӕ Алагиры районы дӕр. Ӕдӕппӕтӕй сты 54 000 нӕ фӕзыгӕдтӕ, уый у хъӕбӕрхор, мӕнӕу ӕмӕ рапс. Техникӕ нӕм алцыдӕр ис, комбайнтӕ, соляркӕ, машинӕтӕ, очистка кӕй хонынц, уый дӕр, хранение дӕр, алцӕмӕй дӕр цӕттӕ стӕм. Ӕртӕккӕ хозяйствотӕ мӕнӕ абон дӕр ацыдысты нӕ кусджытӕ министрадӕй, сельхозуправление дӕр, Мӕздӕджы районмӕ, цӕмӕй феной, куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Хъӕуы дзы комбайнертӕ сты нӕм. Хъӕуы дзы механизатортӕ, кӕрдгӕ чи кӕны, ласгӕ чи кӕны, уыдон дӕр нӕм сты. Сыгъдӕгӕй цӕмӕй кӕной, уый дӕр нӕм и, уыцы уавӕртӕ дӕр Мӕздӕджы сбӕрӕг сӕ кодтам. Кӕмӕй ӕркалой, уый дӕр сӕ и. Алцыдӕр цӕттӕгонд сты. Цӕмӕй мӕнӕу ӕртӕккӕ, зӕгъӕм, ӕдыппӕтӕй нӕм мӕнӕуи 37 000 гектары бӕрц. Хъӕбӕрхор нӕм и 5000 гектары бӕрц. Рапс та нӕм ис 12 000-ӕй гыццыл фылдӕр гектартӕ. Ӕртӕккӕ куыд ӕвдисы йӕхи, афтӕ дӕттынц гектары 1,3 томы ввахс. Ома центнертӕй, нӕ? Тонтӕй. Тонтӕй. Тонтӕй, о. Центнертӕй та 30 дӕсӕмӕ ссӕдз. Уый фароны бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕйӕ куыд? Гыццыл равзӕрстам ацы аз. Гыццыл хуыздӕр цӕуы куыст. Ныр уавӕр хынцгӕйӕ, цавӕр зындзинӕдтыл ӕмбӕлы уӕддӕр зӕхкусӕг, фермер? Йӕ зындзинад зӕхкусӕгӕн цавӕр у? Ӕрзайын ӕй кӕнын хъӕуы, уый ӕнцон нӕу. Боныхъӕдӕй дӕр аразгӕ у, зӕххӕй дӕр аразгӕ у, адӕмы человеческий фактор кӕй хонынц, уымӕй дӕр аразгӕ у. Фӕлӕ ӕппӕты ӕртӕккӕ куы ныккӕрдӕм, уӕд зӕхкусджытӕн сӕ ахсджиагдӕр фарста у аргъ ӕмӕ кӕдӕм ауӕй кӕной, уый. Иннӕ фарста, уый дӕр ахсджиаг у, кӕмӕй бавӕрой, ома быдыртӕ йӕ исынц ӕмӕ йӕ кӕм сывӕрой, ахӕм бынӕттӕ нӕм ис? Нӕм и. Фаг сты? Фаг сты, фаг сты. Куырӕйттӕ та? Куырӕйттӕ дӕр нӕм и, фӕлӕ йӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕнӕхъӕн республикӕйы куы райсӕм, уӕд нӕм куырӕйттӕ фаг нӕй. Гыццыл фӕстӕдӕр мах нӕ программӕйы фембӕлдзыстӕм Мӕздӕджы район зӕхкусджытимӕ ӕмӕ уым федтам диссаджы куырой, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уый, фӕлӕ йӕ амалхъом адӕймаг йӕхи фӕрӕзтӕй скодта, уый тыххӕй ӕмӕ кусӕнгарз у фӕсарӕнтӕй ласт. Георгийы кой кӕнут, ӕвӕццӕгӕн, Тетцойты. О, раздӕр ӕй схъӕр кодтай. Фӕлӕ цӕмӕй зӕхкусӕгӕн ӕххуыс уа, паддзахадон ӕххуыс, уый тыххӕй хъуамӕ архайа бынӕттон кусӕнгӕрзтӕй, бынӕттон техникӕйӕ ӕмӕ цавӕр ӕххуыс исынц, уӕвгӕ та паддзахадон ӕххуыс зӕхкусджытӕ. Уый ӕрмӕст куырой кой нӕ кӕн, фӕлӕ цӕмӕй ацы сезонӕй схонон фӕзыгӕндтӕ афойнадыл ист ӕрцӕуой, уый тыххӕй. Тӕккӕ сӕрзайын кӕной хор. Зӕгъӕм, мӕнӕ фароны куы райсӕм, уӕд сӕрзайын кодтой хор, уыцы хорӕн кӕй ӕрзайын кодтой, сыгъдӕгӕй кодтой, скъӕлттӕ сӕвӕрдтой, мӕуӕй кодтой, уымӕн алы килограммӕн дӕр паддзахад фыста дотаци кӕнӕ субсиди 2 сомы. Уый у стыр ӕххуыс махӕн, зӕхкусджытӕн. Стӕй ма и несвязанной поддержкӕй хонынц, алы гектарӕн дӕр паддзахад сбӕрӕг кӕны ӕхца, уыцы ӕхца зӕхкусджытӕм фӕхӕццӕ кӕнынц. Бирӕ ис дзы, ну, хабӕрттӕ ӕххуыс ӕртӕккӕ паддзахадӕн. Не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, мӕнӕ специальный военный операци кӕй цӕуы, уый тыххӕй дӕр куырӕйттӕ хъӕуы, цӕмӕй ссад уа, цӕмӕй дзул уа, цӕмӕй нӕ паддзахад йӕ бынаты хъӕддых лӕууа, уый тыххӕй хъӕуы зӕхкусджыты архайын. Ӕмӕ мах уыцы хабӕрттӕ ӕмбарӕм, ӕмӕ нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм. Ис ма ноджыдӕр ахӕм паддзахадон ӕххуыс, куыд кредит, стӕй лизингтӕ, цӕмӕй техникӕйӕ ифтонг цӕуой хӕдзарадтӕ. Кредитӕн дӕр тӕккӕ ӕнцондӕрӕй кусын у. Уый тыххӕй ма дзы ис льготный кредит кӕй хонынц, уый до 5%. 5% фидын хъӕуы, цы хца райсай, уымӕн. Мӕ уый тыххӕй дӕр мӕнӕ хъӕууонхӕдзарадон банк чи уыдонимӕ се ппӕт дӕр хицауады зонӕм, нӕ министерствоимӕ кусынц ӕмӕ ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдон нӕм ӕрбацӕуынц, ӕмӕ нӕ бон цас уой, бӕрц сын баххуыс кӕнӕм, ӕмӕ сын ныртӕккӕ уыцы кредит дӕр дӕттынц. Йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ кӕй загътай, Лада, лизинг, уыцы лизинг дӕр раздӕр иу 5 азы размӕ нӕ куыста республикӕимӕ. Ныртӕккӕ немӕ кусы, нӕ бон у ӕххуыс кӕнын, ӕмӕ техникӕ дӕр нӕ хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕ иууылдӕр исынц хӕдзарадты. Лизинг кусы республикӕйы табуафси кӕй хъӕуы, уыдон нӕ министрад ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм, нӕ бон сын у феххуыс кӕнын. Цӕмӕй цы культуртӕ тауынц, уыдонӕн сӕ хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр уа, уый тыххӕй хъӕуы севооборот кӕй хонынц. Хӕдзарадтӕ уыцы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Ома бирӕ хӕдзарадтӕ кӕнынц уыцы иу куыст, зӕгъӕм, чидӕртӕ ӕрмӕстдӕр нартхоры куыст кӕнынц, ӕмӕ афтӕмӕй зӕхх мынӕгдӕр кӕны. Агроном дӕм Лада мӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ ӕмбарын, севооборот хъӕугӕ кӕны, уый тыххӕй ма йӕ зӕгъӕм, мӕнӕу иу цыдӕр хъацӕнтӕ исы зӕххӕй, нахтор ӕндӕр, иннӕ культур рапс ӕндӕр хабӕрттӕ исы. Ӕмӕ уыдонӕн хъӕуы севооборот, цӕмӕй зӕххы хъӕзныгдзинад ма къаддӕр кӕна. Уый у хабар у. Фӕлӕ ма дзы ис ӕртӕккӕ мӕнӕ современный технологитӕ кӕй хонынц, уыдон зонын хъӕуы. Ӕмӕ цыфӕнды севооборот кӕнай, дӕр технологи дӕм куы нӕ уа, зӕгъӕм, мӕнӕуӕн дӕр, нартхорӕн дӕр, уӕд дынджыр, бӕрзонд, хъӕзныг урожай райсӕн нӕй тыллӕг. Ног технологитӕ хъӕуы, ног техникӕ хъӕуы ӕмӕ ууыл куыст цӕуы ӕмбарынӕй, ахуыр кӕнӕм нӕхӕдӕг дӕр. Чи нӕм ӕрбацӕуы ӕмӕ кӕй фӕнды немӕ кусын министрадимӕ, уыдонӕн дӕр амонӕм, ӕвдисӕм, цы ног гӕнӕнтӕ ис, уый. Зӕгъӕм, ӕртӕккӕ мӕнӕу куы райсӕм, уӕд, куыд ӕй зӕгъон, Цӕгаты дӕр исынц 9 тонны бӕрц. 9 тонны бӕрц. Махмӕ та ныртӕккӕ ӕвдисы 3 тонны йеддӕмӕ не вдисы Мӕздӕджы дӕр, Кировы районы дӕр. Уымӕй фылдӕр ӕрцы ныккарстой. Мӕнӕу ныккарстой ныридӕгӕн 7000 гектары. Ме рцы 7000 гектары ныккарстой, уымӕй дӕтты 2 тонны ӕмӕ ӕрдӕг, 3 тонны. Фылдӕр не вдисы цӕмӕндӕр. Уый ӕртӕккӕ гыццыл тыллӕг у, фылдӕр хъуамӕ дӕтта. Мӕ уый тыххӕй та хъӕуы ног технологитӕ кӕнын иу хабар, стӕй айразмӕ передачӕйы дӕр ма дзырдтам, мелиорацийы куыст кӕнын хъӕуы. Дон Мӕздӕджы нӕ фаг кӕны. Алы чидӕртӕ йӕхи ӕххуысӕй, йӕхи тыхӕй хъарутӕй скодта, мӕнӕ, зӕгъӕм, Тецоев Георгий, зӕгъгӕ, уый йӕ крестьянский фермерский хозяйство, фӕлӕ иннӕ зӕххытӕ дӕр хъуамӕ дон, дон цӕуа ӕмӕ дон фаг ӕфсӕдой зӕххытӕ, кӕннод дзы тыллӕг нӕ дӕтты. Ӕмӕ ууыл дӕр куыст цӕуы Севасити Мелиоводхозимӕ, арӕх фембӕлӕм, Тедеты лӕппу йӕ хицау, ныхас кӕнӕм, архайӕм, цӕмӕй уыцы куыст дӕр фӕрӕвдздӕр уый тыххӕй. Мелиораци у дон ӕмӕ дон та хъӕугӕ кӕны Мӕздӕджы. Иугӕр Мӕздӕджы кой скодтам, уӕд мах не сфӕлдыстадон къордимӕ бабӕрӕг кодтам ацы район. Уым нын уыдис фембӕлд нӕ республикӕйы парламенты депутат Тецойты Георгиимӕ дӕр ӕмӕ уыцы интервьюмӕ мах бакӕсдзыстӕм. Дӕуӕн та зӕгъӕм стыр бузныг ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Дзӕбӕх ут, бузныг. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ ныхас кӕнӕм Мӕздӕджы районы фермерон хӕдзарадты иу фӕзуатыл. Ныхас та кӕнӕм нӕ республикӕйы парламенты депутат Тетцойты Георгиимӕ. Дӕ бон хорз, Георги. Дӕ бон хорз. Абон Мӕздӕджы районы ӕддӕй цӕуй уборка, фӕззонунцӕ, ӕфснайунцӕ тиллӕг. Ӕнӕгъӕнӕ анз кӕмӕ ӕнгъӕлмӕ кастӕнцӕ зӕнхи косӕг адӕм, етӕ. Бафснайдтонцӕ сӕ мӕнӕуӕ, хъӕбӕрхуар, фӕццӕуй кӕронмӕ рапси ӕфснайун хабӕрттӕ. Мӕнӕ дӕхуӕдӕг Денис ци гъӕмпӕ байзадӕй, уой тукават кӕнунцӕ, уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ, уотӕ. Фонсӕн зумӕгмӕ цӕмӕй хуӕруйнаг уод, еци хабӕрттӕ косунцӕ. Сӕ цӕрӕнбон берӕ. Хъӕздыг тыллӕг райсай, уый тыххӕй хъӕуы фыдӕбон кӕнын, хъӕуы зӕхкусӕджы къухфӕллой, стӕй ӕнӕмӕнг техникӕ. Хӕдзарадтӕ дзы ифтонг сты? Берӕ хӕдзарӕнттӕмӕ ес хуарз техникӕ, нӕуӕг техникӕ. Ма дзы ес Хуарз хабӕрттӕ дӕттунцӕ, уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ, льготный кредит, цӕмӕй балхӕнонцӕ нӕуӕг техникӕ, трактортӕ, комбайнтӕ, готонтӕ, пухцитӕ, ӕгасӕй цӕнӕ нимайдзӕ. Ес агролизинг, етӕ дӕр дӕттунцӕ, ӕнхус кӕнунцӕ, зӕнхӕбӕл ка косуй, еци адӕмӕн ӕнхус кӕнунцӕ. Ес, цӕмӕй бавнала адӕймаг уой. Дӕр гъӕуй косун, ма архайун. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ боныхъӕд куы нӕ бахъыгдара, уӕд зӕхкусджытӕ Мӕздӕджы районы афойнадӕй раздӕр кӕй фӕуыдзысты мӕнӕу ӕфснайын. Аци анз еу минкъий раздӕр райдӕдта ӕфснайун. Мӕнӕуӕ еу минкъий раздӕр исцӕттӕй. Ӕвӕццӕгӕн, еуон ба рӕстӕг еутӕ бавдиста ӕхе. Ма хабӕрттӕ раздӕр рацудӕнцӕ. Рацӕгӕй еу анз иннӕ анзи хузӕн нӕ раттуй, куд гъӕуй, уотӕ тиллӕг. Аци анз иннӕ фарӕ анзӕй еу минкъий лӕгъуздӕр ӕй. Ну, фӕууй уотӕ фӕууй. Ӕнгъӕлмӕ кӕсиан иннӕ анз хуӕздӕр уодзӕй. Иу хъуыддаг у сисын бӕркад, тыллӕг ӕмӕ йӕ бахӕссын къӕбицмӕ, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Ӕппӕт хӕдзарӕдтӕм ис уыцы къӕбицтӕ, стӕй дарддӕр, цӕмӕй мӕнӕуӕй ссад скӕнай, уыцы гӕнӕнтӕ дӕр ис хӕдзарӕдтӕм? Ну, беретӕмӕ ес, кӕмӕн еу ба мӕнӕ Мӕздӕги райони ес устур элеватор, уомӕй дӕр пайда кӕнунцӕ адӕм. Фал фулдӕртӕмӕ сӕхемӕ сӕхуӕдтӕ скодтонцӕ, аразтонцӕ. Ма сӕ бон ӕй еци хабӕрттӕ байфснайун рӕстӕгмӕ, цӕмӕй тиллӕг сӕ хъиамӕт ма фесӕфа, баефснайунцӕ. Ес хозяйствотӕ кӕми фӕззиндтӕй куройнитӕ дӕр, цалдӕр куройни ес Мӕздӕги. Ма нур ба еци куройнитӕ косӕнцӕ. Мӕздӕги хуарз мӕнӕуӕ ес, е бӕрӕггӕнӕнтӕ хуарз ӕнцӕ, ма зинсадӕр хъӕбӕр хуарз уой. Йӕ уыцы крӕйтты кой куы ракӕнӕм, уӕд кӕд арӕзт ӕрцыдысты, стӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕцӕй ист цӕуынц, ома хӕдзарадты хицӕуттӕ сӕхи фӕрӕзтӕ бахастой ӕви уыди паддзахадон ӕххуыс? Мӕнӕ нур фӕстаг куройнаг конд ка адтӕй, етӕ мӕнӕ КФХ, нӕхе КФХ, Тесойти КФХ конд ӕрцудӕй, фал уоми кредит банк нӕ равардта. Банк кредит дӕттуй айдагъдӕр уӕд, ӕма оборудование Уӕрӕсей ку ау. Ами ба оборудование ӕлхӕд ӕрцудӕй Турций. Уотӕ ма хуӕздӕр оборудование, хуӕздӕр инсадти цӕуй. Еумӕ гӕсгӕ Турций ӕлхӕд ӕрцудӕй. Ма вот уордӕмӕ ба кредит цӕмӕй раттонцӕ, уой туххӕй берӕ хабӕрттӕ гъӕуй. Гъуамӕ Мӕску, куд фӕззӕгъунцӕ, одобрить гъуама Мӕску скӕна. Ма берӕ рӕстӕг гъӕуй, анзмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсун гъӕуй, еу анзмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсун гъӕуй. Ӕмӕ уыцы хӕдзарад ӕрмӕстдӕр йӕхи быдырты цыма нӕ уырзайын кодта, уыдон бакусӕн ӕви ӕндӕр хӕдзарадтимӕ дӕр ын ис баныхас кӕнын? Абон ӕй берӕ цалдӕр хӕдзаради тиллӕг абон бакосунӕй. Сӕдӕмӕ фӕндзай тонни суткӕмӕ абонӕй байнсун. Ссад та дарддӕр уын ис ӕлхӕнджытӕ? Ссад куы ис, ес, куд нӕ ес. Ома хӕрзхъӕд куы уа, уӕд нӕ лӕууы, нӕ? Инсад алкӕддӕр гъӕуй, уомӕй адӕймаг кӕнуй дзол, ӕнӕ дзолӕй цард нӕййес, ӕгасӕй дӕр ӕй зонӕн. Инсад цӕуй хъӕбӕр хуарз инсад, айдагъ нӕхе республики нӕ, фал иннӕ государствити дӕр ма ӕлхӕнунцӕ. Ӕрмӕст хабар айдагъдӕр ӕй аргъ. Цавӕрдӕр ног уагӕвӕрдтӕ фыст ӕрцыдысты санкцитӕм гӕсгӕ нырыккон политикон уавӕр хынцгӕйӕ, ӕмӕ уыдон куыддӕр бӕрӕг дарынц уӕ куыстыл, ома зӕхкусӕджы куыстыл. Аци санкцитӕ, конечно, мах хъӕбӕр берӕ гъигӕ дарунцӕ. Ес нӕмӕ техникӕ, аллихузи техникӕ ес. Уӕрӕсей конд техникӕ нӕмӕ ес. Куд фӕззӕгъунцӕ, импортный техникӕ дӕр ес. Ма техникӕ косгӕ кӕнуй, сӕтгӕ кӕнуй, туойин кӕнун гъӕуй. Ма мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, запчасть такая. Это ба берӕ, берӕ, берӕ зӕрдӕнцӕ. Кӕми дууӕ хатти фӕхъхъазардӕнцӕ, кӕми ба никки фулдӕр. Ма е ба цӕуй уже яргъмӕ, мӕнӕ яргъмӕ цӕуй. Тиллӕг яргъмӕ цӕуй. Георги, ды дӕхӕдӕг Мӕздӕджы районы куыстимӕ хорз зонгӕ дӕ, дӕхӕдӕг дӕр ам кӕныс хъӕууонхӕдзарадон куыст. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, хӕдзарадты фылдӕр цы тауынц, нартхор, мӕнӕу, стӕй ма цытӕ Мӕздӕджы районы? Мӕздӕги райони мӕнӕ фӕззӕги ке бантаунцӕ, фулдӕр ей. Мӕнӕ уруссагау хунуй севооборот. Ма си бантаунцӕ фулдӕр мӕнӕуӕ, хъӕбӕрхуар, рапс. Фӕззигон ба нур мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг фӕззиндтӕй донпурхгӕнӕн машинтӕ. Ма уони фӕрци ами дӕр фӕззиндтӕй, сойӕ дӕр фӕззиндтӕй, нартхуар дӕр фӕззиндтӕй, ма севооборот ка е фӕххуӕздӕр ӕй. Нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ ныртӕккӕ ныхас кӕны Барисимӕ Демыраты ӕмӕ сын ныхасы бар раттӕм, бакӕсӕм, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой, уымӕ, ӕмӕ та мах демӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Хабарс. Мӕздӕджы районы фермерон хӕдзарад Земуров у нӕ республикӕйы хъӕуы хӕдзарады раздзӕуджытӕй. Кӕнынц зӕххы куыст. 460 гектары фӕзуатыл ныссагътой мӕнӕу, рапс, харбыз ӕмӕ нартхор. Раздӕр та ма кодтой пъамидор ӕмӕ джитърийы куыст дӕр. Цы тыллӕг райсынц, уый фенын вӕййы нӕ республикӕйы дуканиты тӕрхӕджытыл. Хӕдзарад сарӕзтой, сарӕзтам 2010 азы. Модӕй нырмӕ кусӕм, ӕртӕккӕ нӕм кусынц 20 адӕймаджы постоянной основе. А так сезонных еще привлекаем. Тӕвд боныхъӕды тыххӕй мӕнӕуы хуымтӕ ныридӕгӕн бафснайдтой. Ныртӕккӕ зӕхх цӕттӕ кӕнынц дарддӕры куыстмӕ. Мӕнӕуы нӕм уыдис 180 гектар. Хорз, третьего класса, качество хорошее. Ну, уӕддӕр ын йӕ вегетаци куы уыди, уӕд ын дон нӕ уыди фаг. Мӕнӕ дзы иу участочы дождевалка уым хорз равдыста йӕхи. Фӕлӕ иннӕ гыццыл лӕмӕгъдӕр уымӕн йӕ федтат. Уже бахуым кодтам, цӕттӕ кӕнӕм дарддӕр зӕххуыст. Хӕдзарады хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕдонпырхгӕнӕн системӕтӕй Мӕздӕджы районы кусӕн нӕй. Хурӕн йӕ бон у хуымтӕ басудзын, ӕмӕ уӕд тыллӕг дыууӕ хатты къаддӕр уыдзӕн. Министерство сельского хозяйства руаджы радтой льготный кредит ӕмӕ сӕвӕрдтам дождевальный установкӕ, торты сӕхӕдӕг федтат. Дзы иумӕ ис нартхор, иннӕйы мӕнӕу уыдис. Нырма нӕм проект ис ноджыдӕр дыууӕ дождевальный машинӕ сӕвӕрын, поэтапно. Ӕрӕджы ма сарӕзтой куырой дӕр. Нӕ республикӕйы ахӕм никӕмӕ ис. Нырыккон технологитӕм гӕсгӕ ныр сӕхӕдӕг ссынц мӕнӕу. Уадзынц тӕккӕ хуыздӕр ӕмӕ фыццаг сорты ссад. Йӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ зӕрдӕ не хсайы. Адӕм дӕр ӕй зӕрдиагӕй ӕлхӕнынц. Куыстуат райрӕзын кӕнын ӕмӕ йын йӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын ныры дуджы ӕнцон нӕу. Уымӕн ӕмӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад бӕрзонддӕр кӕныныл чи архайы, ахӕмтӕ ма ноджыдӕр разындзӕн. Фӕлхасгӕнӕджы зӕрдӕ балхӕнын алкӕмӕн у йӕ сӕйраг хӕс. Ӕмӕ уал ацы хӕдзарадӕн уый йӕ къухы фты. Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Мӕирбег, Тыджыты Марианна, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадон». Бузныг Алисӕйӕн, федтам хӕдзарад куыд тыхджын куыст кӕны, уый, уый у КФХ Демыров, зӕгъгӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ской кодтой донхорыг кӕнынты куыст дӕр. Мӕздӕджы район, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ донхорыг кӕнынӕй зын у. Куы ракӕсӕн, уӕд мӕнӕ дӕсӕмӕ анзи размӕ Мӕздӕги райони адтӕй еци машинтӕ адтӕнцӕ зӕнхтӕ бӕлвырд адтӕй, ма мӕнӕ куд фӕззонцӕ уруссагау полив адтӕй 2 мин гектари минкъий гъӕуагӕ. Е нур ба кӕд ес 10 000 гектари дӕр дзи нӕййес. Ма ма дзи гъӕуй ецирдӕмӕ еци хабари косун размӕ цӕун гъӕуй. Е уой фӕрци махӕн тиллӕг фӕффулдӕр уй, дууӕ-ӕртӕ хатти фӕффулдӕр уй. Еци донпурхгӕнӕн машинти фӕрци берӕ фулдӕр кустаг бууаттӕ райгон косун молодежӕн, инженертӕн, специалисттӕн. Тиллӕг кӕми ивӕрӕн, еци хабӕрттӕ дӕр фулдӕр кӕнун гъӕуй, уой кӕнун дӕр фулдӕр гъӕуй. Еу загъдӕй, е хъӕбӕр хуарз гъуддаг. Ӕмӕ ам афтӕ хус рӕстӕг кӕй у, стӕй хур бирӕ кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ цавӕр халсартӕ ма дзы ис ӕрзайын кӕнӕн? Лӕмбунӕг ку ркӕсӕн, уӕд сабургай мах фӕстӕмӕ раздахтан ма мӕнӕ харбузи куст кӕнун адӕм райдӕдтонцӕ. Адгин надхуар кай, уой уой кӕнун райдӕдтонцӕ. Никедӕр ма райдӕдтонцӕ куститӕ. Гъазиндзӕ таунцӕ, ирӕзун кӕнунцӕ. Сабургай ецирдӕмӕ дӕр адӕм разилдтонцӕ хе. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, халсарты куыст бирӕ хӕдзарӕдтӕ кӕниккой, фӕлӕ сын ис иу ахсджиаг фарст, чи сӕ тыхсын кӕны, уый, ома кӕдӕм сӕ дӕттой, консервгӕнӕн заводтӕ, цехтӕ, уыдон нӕ фаг кӕнынц. Уыцы фарстаимӕ парламент, стӕй хицауады уӕнгтӕ куыд кусынц? Ну, парламент еци хабари, ӕвӕццӕгӕн, уоййасӕ лӕмбунӕг нуртӕккӕ нӕ косуй. Закъӕнттӕ фагӕ нцӕ, дзӕбӕх закъӕнттӕ нӕмӕ ке райсӕн, мӕнӕ зӕнхӕбӕл адӕм цӕмӕй косунцӕ. Фал нур хецауадӕ кай, правительство, уони бон ба кӕд сӕ бон фӕккӕсун ӕй, уӕд бӕргӕ хуӕздӕр ма еци Хца ма син фулдӕр ку раттиаккой, уӕд бӕргӕ хуарз, уӕд саразиаонцӕ. Нырма дӕумӕ куыд хъӕуон хӕдзарады кусӕгмӕ, зӕгъ-ма, фӕллойгӕнджытӕн фаг кӕны? Е зин зӕгъӕн ӕй. Нур уотӕ ку зӕгъай, ма нин фаг кӕнунцӕ, фагӕ кӕнунцӕ е раст нӕ уодзӕй. Фал специалисттӕ нӕййес. Ка зонуй мӕнӕ хуарз косун ка зонуй, уӕхӕнттӕ берӕ нӕбал ес. Раздӕр бӕрӕг адтӕй, училищетӕ сӕ ахур кодтонцӕ, фӕсте ӕрбацӕуиуонцӕ ӕнӕ гъудийӕ кӕнис дӕхуӕдӕг. Ма хестӕр фӕлтӕр ка етӕ кӕстӕрти ахур кодтонцӕ, куд косгӕй. Нур ба ӕ цардӕхе баййивта ма уойбӕрцӕ берӕ молодежь нӕ цӕуй ӕма хестӕр фӕсевӕд нӕ цӕунцӕ зӕнхкуст кӕнунмӕ. Училищетӕ дӕр ис, мӕнӕ зӕгъӕм, Елхоты дӕр айразмӕ нӕм уыдис ӕрмӕг цӕттӕ кӕн специалисттӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн системӕ йӕхӕдӕг саст ӕрцыдис. Раст системӕ йӕхӕдӕг басастӕй, фӕлӕ Родмонда ку ркӕсӕн, удта мӕнӕ даже нӕуӕг хозяйствитӕ хозяйстви фӕззиннуй уже сабургай молодежь цӕун райдӕдта, кӕстӕр фӕсевӕд цӕунцӕ, сӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд. Еске гъӕуама кӕна зӕнхкуст. Уотемӕй уадзӕн нӕййе. Ахӕм ныфсы ныхасимӕ мӕ фӕнды нӕ программӕйы нӕ ныхасы кӕрон скӕнын. Стыр бузныг дын уӕд. Ныфсӕй цӕр адӕймаг ӕмӕ ныфсджын куыд уӕм. Арфӕ дин кӕнун. Зӕхкусӕг та ныфсджын уӕд вӕййы ӕмӕ йӕ фӕстӕ фӕллойуарзаг фӕсивӕд куы уа, хъӕууон хӕдзарадыл ӕнувыд чи у ӕмӕ сӕ фыдӕлтау хъазуатон сгуыхтытӕм чи тырны, ахӕм. Уыцы ныфсытимӕ уын мах зӕгъӕм хӕрзбон ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.